Ça... Oh putain. Oh. Super. Alors il va falloir que je prenne l'épuisette. Il a l'air beau. Putain, il est joli. Putain, faut pas que je glisse. Putain, il est monstrueux. Putain, il est magnifique. Ça, c'est pas un bar, ça? Si. Putain, c'est pas un bar. C'est un truc de ouf. Qu'est-ce que c'est que ça? Putain. C'est un poisson de malade. C'est un saumon ou une truite, putain. Vache. Putain, il va me faire un rush. Reviens par là, pépère. Wow. Putain. C'est un truc de fou. Putain, mais je vais le prendre comment? Putain, il est où? Je le vois pas, il est là. Je sais pas comment je vais le sortir. Voilà. C'est de venir par là. Oh, oh putain. Oh, putain. Oh. Putain, j'en tremble. Ah la vache. Oh punaise. Putain, la vache. Magnifique.